Hai berang norang naik tong cover kot ma YouTube channel. Omong ka South America ni Uruguay ni simi je Chile des ni jikon sa rajdhani Santiago flight thangai tongmani. Tai o flight do thanani hingangke 3 ঘন্টা ni lama si. Tai o flight do thanai rongka 45 jona total tongo borok tai 45 jona ni bisingo 11 jona player tongo je thangnani thangmani bagai tai player roni logiwo family tongo friends tongo tai asake total khoromui nai 45 jona borok apply no kathajak tai adin engkha 12 Oktober 1972 sonni gotna tai o lamani kesarang ka kotorma kaisa borok ni hapung hatai khlajak bini mungka Andes Mountain Range tai sarawal ni bisingo je Himalaya no yakarei obono jottoni South America ni bisingo je mura kusu kotor ni omongka second wall ni bisingo mura kusu kotor ni nai sini jago tayo mura kusu kotor naithok no job passenger ni bagi hangke kal ngise nukjanani nangsiru 12 Oktober ni je a hapung hatani asker nobar shipka je plane chalno serno belai khino kostongkha tai pilot do obono wansogina ka je a dino salsa race ma khlainai hingai tai Argentina ni Mendoza sehero horsa borok bathagi race khelekya tai 13 Oktober ni simi hingangke 2:18 minute haino hai plane birsanani jengkha tai chaloi thangka hingangke no ekdom je nokharo clear tai salokte kheborok ekdom 1 ঘন্টা ni jaga salogoi thangka tai hake salogoi thangte ke no borok thangrere tobo phuno a hapung hatainyo laimia khoboro tai hake thangte ke no atomsa pleno jatka nginai je khengbeng ijang rijaginai atomsa borok wana jaglakya tai wana jaglakya ke plane ni bisingo baksa jok khani rok tongo borok podre podke jogrok khailai ta kirdi ta kodi hnai moni laine borok haina hai a pleno kasalai thangnani nangkha tai afroke a pleno saloi thangrere je obahai nobar ok phaikya je sumui bai ako bai khe nobar phaikya tai o nobar phaimani je plane je pilot je saloknai bini mokol nungani visible belai khino kom nukjakha tam male aro ongkha bebang kufur jaga mang tai a hapung hatayo bebang no borof jaga koboljak tai aroni bisingo sumui phaikya hangke borok bwskango nugui manani belanyo dai ngu tai hake plane awoi thangte keno tamongkha hamala atomsa plane ni je alarm je bongno signal nan nangkha je plane no kuno kaisa gotna ngnaikha nai tai hake salgoi thangte hengkeno atomsa pilot ni bwskango kotoma je hapong nugui rema bai pilot ekdom kiri jagi thangka tai kiri jagi thangmani pore hingkano bo a hapno parna hingangke bo sakati parna bagini bo belai kheno sakani je plane ni motor jangnai sakao tisai chalogoi thangka tai hapino belai gana sopai ma bai as speed ma bai a plane ni khitum hapongor jagai नमस्कार दोस्त thanani nangkha hage kosa choi thangka hangke no 3 jona passenger je kobonoi ne a plane ni klai thanani nangkha tai hage phaite ke no debrani je bukrang hanya hai paharo jagai debran bukrang choi thanguka tai aroni bisingo tai 2 jona passenger hanya hai kobonoi klai thanguka tai a jorawo a plane je buskang je koso uri femina abo pura sakauno uri tongko tai sakau uri tongte hangke truk ke tolabaga phanyini nangka azora plane speed pusing hangke 385 प्रति किलोमीटर घंटा वो आसके स्पीड के हाइया हाइनाय तरक के
yang tolawo kelai phanyani nangka je puskangna koso kelai phaiga hangke belai tola tai 25 kilometer ni tolawo khlai nai a koso phai pathak phanyani nangka ja plan koso wo je kelai phaimani ebak no phati baikya tai podre porke nostong baikya ta nostong mani jaga wo দুইজনা পাইলট জাগানো থৈ থাকা তাই 3575 ni kusuk sakawo upline torongani nangkha tai 45 jona borongni bisingo 33 jona kathang tongku tai sarebai khainai je arok kathang tongmani borok sap kathang tongko sap kathang tongeko abo borok dol kaisano nalanyani sengkha omongkha kaisa endis ni je hapong hatai jagao sogikya tai baksa ya the bakya yak bakya podre podong bakya tai omo bo jaga klaikya abokya bophuno saimaliya aro je tomairo tai oroni thekeno je bongni survival borok je borongni suru ungka je bahake basinai te bahake nogo phirongnai tai bahake kaham soginai tai sinianu ya jagani sing bahake tamke yoginai nogo sogi manai aroni simino o kahini belai kheno kirma sincha tai surubo nani nangkha o plane ni mungkha Urigan Force Flight 571 omo bo jaga sokpakya biangti sokpakya bo jaga sokpakya na borok saimano na kebo phuno saimia jaga wo soginani klaikya o survival ni o jara kathang tongmai rongni bororong ni kahini nainelian kisasa. An old transport plane crashed in the Andes Mountains. 45 persons were aboard, given up for dead. Survival fascinates people. All of the passengers were given up for dead. It became known as the miracle of the Andes. The plane ni survive ni bisingo khorok ni obah medical student tongo je 19 bochor tai 20 bochor borokni mungkha Roberto Kenizabai Gustavo Zarbino boroknoi obahke check khanya nangka sap kathang tongko sap yate kabai tong sap borok pharjek tong abono borok survive khanyani konoike senglanyani nangkha ya survive ni bisingo kathang tongnai Fernando Parando bo kha kaisa kumao tongjak te kumani bo a plane no phani sija paikya tai a jagani kaisa da Syrian a oxygen ni bisingo masa kathang tes bosorni rogi kumao kalajak tongo Fernando Parnando nangemu tai bobo azorno sija paimani khlaikya the Chilean Air Search and Rescue Service team ro a jagao je helicopter baike rutuk phanyani nangkha ta heke rutuk phaikya hangkano a je plane no tangai manani daing khangke a plane bo kufur tai odek bo borok bisingo habjak tai sakao borok bo klai ma baike a plane no rutugui kari manani daing kha tai kebni nojoro rutunai roni rescue team roni je search khanya phaimani oro borok puno malang liya 13 Oktober ni horo je basinai ro je kathang tongnai ro borok asa khailekya je tini hor kun mote lailene tai o hor lakyangka singno basirnai ro mungsai bebosta ngana hnai borok wansor lakya taya hor hangkeno asake je kasangwa aro belekino kasangwa abai kasangmani sojo mania nginai pa jona hanya hai thinani nangka tai 33 jona ni bisingo pa jona thika hangke tai atai jona se kathang tomani nangsiwo tai aro je kathang tomai ro borok obahi ব্যবস্থা khlaikya je plane ni seat kabai je jena kabai mananyo thumui ro baine kisi kaplano muthuk lainai borok kun mote khe a horsa plane bisingo hablainai kasang mayo lainai orai lekya tai tanjino 14 Oktober hangkano obahke je kabama 3-4 digini country ni borok rescue khainani bagai bongoro tungani bagai onek chesta na lainani bagai start khaileuka Argentina, Chile,
irugaini je flight rescue team no kari layoi je je flight accident man no rutuna ne bagai borok tinta country ni mililanya rutuna ni phaleja tai borok kisapuno nugui malanglia tai kisapuno borok saimalia tayo jara survive khainai rok je plane tongnai rok borok nga tamung khangke borok podre 50 tanaka je libisti bai SOS je plane saka sinani hini ni lekha tai borok saimalia je libisti gase kuloklia ni bagai S simisa siman zero tai aba haimani pore hingke borok tam khale pika je ab plane je bag tongmana bag no kaisa ke bebang thumlai nai a bag no kaisa ke borok saka bera hoinai borok kotorma line khlainai poro sino bo khlai reka tai a je 14 October ni dinono 3ta flight borok ni saka tei lai thangka tai a flight do borok no kisapuno khel khlailanya te arno borok ni belaino baigo haimya hanjagei bo wansogoi nalanya ni nangkha borok boni saka tei je 3ta plane lai thangporo borok chiri khola kya podre 50 ta khala kya tai kaisa plane phono bongno nugangnai krei tai borok sanani botru tru kho aba mungre rekha tai 15 October ingkha je tam khe salanya okhulenya ni tam manai tong tam manai krei tai belai kasang mani kodok thumlai akulai chunglai borok tai ya thek rogo podre porkhe khalai bai akulai ne borok aro survive khainai basi tongnani bagai just nalanya ni nangkha tai borok tuiningani ব্যবস্থা rok hangke kaise paper o satungo koli rinai suangni botolo khlainai borok koli ri tuiningani ব্যবস্থা rok khe khailekya tai 3 din ni pore 16 tarik Oktober hangke 16 Oktober 3 din mani pore hangke no je Fernando bo kaisa kumani sisei phekya te kumani sisei phekeng kono bo saimangka bini buma je accident nung purno thuyei paikya tai 19 bosorni bahna je khungka hangke haimya kalaija tai haimya kalai tongte hangke no je asto din ung paimani pore hangke no bahna je bo thui thanani nangka tai obono takukte buksong sini jindagi ni langma tamo orono sung motamoti saimanani digiwo halere rekha omahai gotanano khanangke takukte buksong sung busike wana cinta ngnani nang je sini live ungkha unprotected tai sung khanani bisingo tamong thang tamoso abo sung kuno saimalaya belani wana masinja ngani nang tai abono adini simeno je sajaka je live every moment hinjago tai tongdi je kathang tongsa jorotei sung tongthok tongna nango tai belai kheno sung khushi tongna nango tai wana cinta krei khe tongna nango khanani bisingo tamong thang sonini bising tamong thang kebni borongni guarantee krei tai hapino sung omani bisingo no sung tamo khe tongoi thanglanyai je khana tamong soni tamong wana ma sinja ngmani bisingo puno sung tangai jai thanani bo nango takute bo song tai oboni bagino okok borok kothoma je oba haike phurngo munsurongno je bahake tongnai bahake sanai je duku kosto ni bisingo bahake sung tongai thana nangnai tai kabama video no sananjak laikya takute bo song nor nanya khe naimana tik chino roinai ani kok borok kothoma je sananjamani sung duku kosto ni somoyong ke sung tamongna nang tai sini live sung tri khe bahake agna nang abo like thane video ka mana sini tongo tai nor nanya ke naibo man tai jeo passenger survivor borok ungkha borok mani opta koptani sunugya ko borok ni tongmani ka somudro gana tongnai ro tai borok borobo asake thanda ro obongkha -30°C asake kasango borok oba hijaga sognyani nangka tai arni bisungo tekesa problem hungke tamo hangke je satung tungkha hangke no a satung ni je reflex je a borobo je ko power buo reflex hangke bukhang hangke power bukhang hangke a borob ni power je mokola hapayo hangke
amokol engka ekdom phulangna ni chance tai ekdom nasirimiya obahai ungu tai aro matro 3ta se gogos je a reflex bai basinani hingka hingke tai obahai ke problem tai sanani ningnani onek no problem engka tai ayang uyang rutuk bai ni borok sajani tamoman urtulanya lemani kise misa mangka borok chocolate box rok mangka tai ningjangnai kise misa mangka tai biscuit kise misa mangka tai abono je pleno tongmana abono borok thumui rok lainai borok sajangnai kisa kisa ke sainai khorak khainani abo borok wansok lainani nangkha 21 Oktober ni pore je search je rescue team rok borok yak kisa ka cylinder khaika je oborok no rutugui te kari malia hnai borok yak kisa wi cylinder khainani nangkha tai borok wansoka je asto dini pore je obai plane crash mani pore ngangke kebo kathang tongla kha tai 142 gonta goti thangka tai borok tam sanai ba kathang tongnai rong ba tai lemasung kathang tongla ka hnai borok wansoklayo rescue team rok tai jotono wansoklai je porno rutungani bagai apuni simke bondo khlaiei rei rajaka aroni bisingo khorsa player roy harli hine kaisa mung tongo bo ajagani aplen ni je radio no soko geinai bo kok kharoi jamano tai contact khai jamano hne bo wan sogei bo taro koloma kha jora roni entrana khlainai bo kok sanan naikya tamoke sudu khnai simi sembanai nijini kok sahojanai hingke maya tai ajagani je borof ni nobar simani khorang ro simi khnai mano tai niji sahmani gangga bunyuk khna hore maya aba hairoke borok o survivor borok chesta khailai tonglajaka tai radio snamai borok ni kamunglia tai 11 din kai thangka tai borok saibo mangka je rescue team ro bongno tai rutukliya hnai tai apruke borok kuno phono khanya krikya apruke borok mutai rong simino khulumlai suirlai nai gurukutum ke borok bekhator salainai borok basinani ke lama kerja lainnya borok sudu mutanyo simina surilai karma cinjake kutum lainnya kunu pala malaya ke tonganya ni nangazaka haga tongte keno borok ni sajangnai bo teruk ke panyani nangka tai farando ngangke sokle kol sano se 3 din saka aba hero ke nukjaka tai egro din ngi thangka bor ni samong numor beng pai thangka baksa ke plane ni si dono wa khai chai rong nai trengka tai baksa ke podre pot kartun harongno borok sijigi masaka okhuimani bai kintu boroni sori tebose hamya ngai phanyani nangka tai azora wong kha oba hingka je ajani buphang wafang rokuno blai rokun sawan mabo aro kuno atapata kre je buphangni wafangni manani tai posu paksi rono puno bothari sasine aku sasine hini mabo aboni kuno atapata kre aro bebang no borok ke borok mang aro sida hapung hatai korma mano tai apruke wansungani nangka je o parando bono serno wansuka sing sini langmano basinani hingkangke kaisa mungsa no lama tongsiru tayo langmani obudino khnang ka takute bujong beleni kirme sinje belen wana ma sinjangan alama tamong kangke japlen elizen thini kathai bini bahan sawise kathang tongna nangsine hinai borok wansukni nyaka tayo parando bono sekang thangai nyai akathini bahan kisa saini kya tai bo saimalia tai sanani phuno abo bahake saimana hingkangke nijini takhu bukhuk kuthuise tai nijini classmate tai nijini halokni angphayung bai aba hairok tai business ni best friend aba haironi kuthini bahano bage saimana hinai borok try khlai pun kisi misa saka tamoke okhuimani darti borok yogliya tai tan dino 2 din mani porengke borok teruk ke abono yoge ku yongni borok sanani ব্যবস্থা মাখাইলে যা 29 অক্টোবর যে ক্রেস মানে 16 দিনই পরে গাঙ্গে বড় কোনো খানে করিখা
je adini hora hangka hangke kaisa nokha phati nokha gurumani he khorang khanani tai nokha guruma haike atomsa awas phaima bai borok kakhlainai asake speed ke kakhlainai bongna plan tukra woke hoboi re phaibanya nangka je borok sarno lupungjagai thanani nangka ta lupунgjang mani bisingo hama kosto ngai maya ngai khoi thanani nangka tai astojona phinyase nangokha tai tuteli bosok tongsi hingangke tai matro 19 jona simise tongsiru tai kono mote ke a borokno telek ke kholok lai ako lai 3 din engkha je afroni simi hingangke kun mote khologi mangkha khologi mananya yang naharnya meni isa santi hakin engkha nobar khibar kisa kom hakin nuka tai borok nongflai yang nahalanya ni nana jauka Fernando Roberta Canessa borok khorok ningka sobche active tai omai rescue khaiteni borok ni simino kisa rakto haitong siro tai borok omai decision nalakha je oroni sung basinani hingke sungno tai kebo phono basirani te phaliya tai nijino kahamke wansogini nijino chesta khainang sinai je comfort khainai nijino nijibasi nijiyona lama martu sine hinai borok wansoka tai obahke wansognya ka borok je sobjek kusu hapung sakao kasawoi thangainai borok yang naharai tamatong kori nahanani bagai borok wansogoi nalakya tai hake hapung hate kasana bagai borok jajangnai mangsorok bego dainanani nangkha tai khura khlai borno je kanung chung bobongno kutung khorkuka tai borok nanyani borok thanani nangkha tai hapung kasai thangte hingkano 3 din lagatar nangkha hapung bohoro soginyani tai baksa ke kelayo hanya he kaswa aba hikerok kona nangkha tai 3 jona thangnai mani bisingo ayang kuchu sa karerek tai oxygen komrerek hapino borok kun moteke kasawoi thanani nangkha tai masa ngangke thanglia hananyai bo aje plan koso yathego naune bo soroklai family 3 din je kasai thana nangmani lama je gonta ka siapanya bo plan koso tongmani jago gonta ka siapanya bo plan koso tongma jago sorogoi sopanyani nangkha kanani sirita kutai bo 3 din kasai thana ka 3 din nango soroklai phanyani hingke gonta ka siakeno sopayu oba hai jaga takute bo songa tai saga kasawoi nasi khori yang nani mani bebak no borok ni hapung hataima tai kuno bufang wafang ni lama mani kuno kisa puno sen nuhuya tai belenyo khatheja ka tamong naklaikya asga hasal abo tai himine parung manani somobona kisa pun sen nuliya tai kuno mote mokol sengke kisa nasi mani kisa bufang wafang hai kisa bolong hai ba ajaga borok gerikhe jaga khe borok nuhnani nangkha tai khas rangjaganyai borok nongkolai phelainai adi kheno borok thangnani bo nangkha tai hake thangni borok 10 din a jagao sogainani bagai nangkha no side din engkha je afro hangkano jona himi thangnai mani tai borokni chana nungnani obab mo bai khoroksa hangangke phirogi phaikya tai Fernando bai Canessa borok khoronike himlai thanglaiya tai himlai mang no je -30 degree ase kasangmani horo borok kasango bathago khlai himlai mano 9 din himi thanglaiya 9 din himi thangte hangkano borok kaisa khal hai tilai mani nukha tai o khal hai tilai ma jaga nugui hangkano borok khas sangjalaikya tai a jaga o hangke kaisa musuk ni khorangbo khanawoi mangkha tai belakena khas sangjalaikya ta aba haike borok khas rangjala kyangkano khoroksa koraisa logoi phaima bo nuhuka tai a koraisa longnanyo borok belai kheno khorang khlaikya tai a koraisa longnai borok kok salai phuno kok busilai malai liya tamni bagai hengke aje nodinia tikoso tongmani atini khorang belai kese message ne bagai kok busi malia hengke a koraisa longnai saka tumor honi sekran thangate kuno budi malai liya hake sekran thangkano wahanya haitan jino pungainai bo khadak kolom tubuinai pathor baike dulunyai bongno khitari rohonani nangka tai khitari rohoka hangke o Fernando Canessa bai borok
pathor bai kagos boro sirika je seng oba hake je 12 October seng flight crash mani seng no basir gradi kise rescue khlai gradi tai seng no basir ne byabsta nagradi hene boro sine pathor dulni kitari rohbika tai ya koraisa longnai bo pori ni khang ko wana jakha belaino tabo pointo 2 mas seng thangka je ta pointo no o je 12 October je flight crash man ta pointo no kathang tongko haja hne bo wana jakha tai wana jagai nai happy no para bai belaino hasal jaga no klai khobo tai borok tamong khang ngke a korai kasanai bo city go thangai nai korai beke belai speed ke doi nai borok kaisa force naro thangai nai borok commando bai ke thangai nai borok report ni nangka tai report ni borok sawni ako phane korai beke phanya nangka na phaine borok no sungna ni nangka sungai nai tamo ke biang saito borok phanen dokane siano borok helicopter bai ke talang thangai nai rescue khlai nai aje kathang tong songnai rongno borok basiri tumnani nangka khajan tahote buksong noro o je flight crash mani no nor khnai beleng khana tojakna tai noni bai teo kaham video tu bui tongo noni bagai tai nanyani tapokdi tai like comment share tai subscribe khain tapokdi tinini baga sunung siteng jotno no hambai